El grito de mi padre resonó en la sala como un trueno en la Rambla, rompiendo el silencio postre de aquella Pascua maldita. Fuera de mi casa. Degenerado. Dios no perdona a los tuyos. Escupió. Mientras mi madre sollozaba en el sofá, cruzando el rosario como si yo fuera el demonio encarnado. En ese instante, con el sabor del flan aún en la lengua, supe que Barcelona, mi Barcelona de azulejos y mar, me escupiría también, dejándome huérfano de familia a los 18 años. Me llamo Miguel. Y esa noche de 2008, el aire de nuestro piso en el barrio gótico se volvió asfixiante, cargado de incienso de Semana Santa y de la bilis de secretos que explotaron como petardos en las fiestas de la Merced. Todo empezó con una confesión impulsiva, nacida del vino tinto y de la presión de las miradas inquisitoriales. Papá. Mamá. Soy gay. Dije, con la voz temblando como las campanas de la catedral en procesión. Mi hermano mayor, Javier, el golden boy de la familia, soltó una carcajada nerviosa que se transformó en un silencio sepulcral. Mi padre, un carpintero devoto de la Virgen de Montserrat, se levantó de la mesa con los puños cerrados, su rostro enrojecido como el tomate de una paella mal cocida. «Mientes. Estás poseído por el diablo», rugió, mientras mi madre murmuraba avemarías, negando con la cabeza como si pudiera borrar mis palabras del aire. Intenté explicar, balbuceando sobre cómo siempre había sentido esto. Sobre las noches en las que me escabullía al Raval para bailar en clubes oscuros donde los cuerpos se rozaban sin juicios. Pero fue inútil. Javier, el traidor silencioso, solo me miró con una mezcla de lástima y alivio, como si mi salida del armario le liberara el camino para ser el hijo perfecto. Mi padre me arrastró hasta la puerta, tirando mi mochila por las escaleras. Y el portazo final fue como el cierre de una celda en la antigua prisión de Montjuic. Salí a la calle con el corazón latiendo como un tambor de sardana, el frío de la noche de abril calándome los huesos. Barcelona. Esa amante caprichosa. Me recibió con sus luces parpadeantes y el rumor del metro subterráneo. Pero yo me sentía invisible. Un fantasma entre las multitudes de turistas borrachos. Dormí en un banco del Parc de la Ciutadella, acurrucado bajo mi chaqueta, soñando con venganza y con un amor que no doliera tanto. Al amanecer, con los ojos hinchados y el estómago vacío, juré que no volvería a mendigar afecto de esa familia que me había escupido como a un hueso de aceituna. Los primeros meses fueron un infierno flamenco. De esos que te queman el alma pero te forjan el carácter. Me mudé a un piso compartido en Gracia, con un grupo de artistas precarios que vivían de subvenciones y sueños rotos. Trabajé de camarero en un bar de tapas cerca de la Plaza del Sol, sirviendo vermú a jubilados que contaban anécdotas de la transición mientras yo sonreía falsamente, ocultando mis moretones emocionales. Allí conocí a Ricardo, mi salvación envuelta en misterio. Era una tarde de julio, con el sol abrasando las aceras como en las corridas de la Monumental, cuando entró en el bar. Alto, de piel oliva y ojos negros como el café solo, Ricardo pedía una caña con una sonrisa que desarmaba defensas. «De Zaragoza. Pero Barcelona me ha adoptado», dijo, mientras yo le servía, notando cómo sus dedos rozaban los míos accidentalmente. O no tan accidentalmente. Hablamos de todo y de nada, de Gaudí y sus locuras arquitectónicas, de las manifestaciones por los derechos LGTB en las Ramblas, de cómo el Eixample era un laberinto perfecto para perderse. Esa noche, después del cierre, me invitó a un paseo por el puerto, donde el mar negro lamía los muelles como un amante celoso. Nuestra primera beso fue bajo las luces del W Hotel,
con la silueta de la torre giratoria reflejándose en sus pupilas. Eres como un catalán de pura cepa, Miguel. Con ese fuego en la mirada, murmuró. Y yo me derretí, olvidando por un momento el sabor amargo de la Pascua. Ricardo era profesor de literatura en la universidad. Un intelectual con venas de poeta que citaba a Lorca en las madrugadas, comparándome con el Federico de los gitanos. Vivíamos en su pequeño apartamento en el Poble Sec, rodeados de libros polvorientos y vinilos de flamenco que sonaban como lamentos del pasado. Pero el amor, en Barcelona, siempre viene con sombras. Ricardo tenía sus secretos. Ojeras que no explicaba y llamadas nocturnas que cortaba abruptamente. Es mi ex. Nada importante, decía. Pero yo sentía el pinchazo de la duda, como una espina de rosa en el jardín de Cervantes. Yo, por mi parte, guardaba el mío, la familia. Nunca le conté lo de la expulsión, temiendo que me viera como un niño roto, no como el hombre fuerte que quería ser. Somos libres aquí, en esta ciudad de Castellers y Señeras, me decía él. Y yo asentía, construyendo nuestro nido con hilos frágiles. Un año pasó en un torbellino de pasión y rutinas, desayunos de pan con tomate en la Boqueria, noches de cine en el Verdi con palomitas compartidas, y fines de semana en la Costa Brava, donde el mar Mediterráneo nos mecía como en una barcarola. Ricardo me enseñó a amar sin miedos, a caminar de la mano por las ramblas sin mirar atrás. Pero el pasado, como un fantasma de la guerra civil, no se deja enterrar tan fácil. Una mañana de otoño, mientras hojeaba su agenda olvidada, encontré una foto arrugada, él, más joven, abrazado a un hombre que se parecía sospechosamente a mi hermano Javier. El mundo se tambaleó, y el café se enfrió en mi mano. ¿Qué es esto, Ricardo?, le pregunté esa noche, con la voz quebrada como un jarrón de la casa Batlló. Él palideció, sus ojos evadiendo los míos como un ladrón en la Sagrada Familia. Es antiguo, Miguel. ¿Un error de juventud? Pero yo insistí. Y la verdad brotó como sangre de una herida. Ricardo había sido amante de Javier en Zaragoza, años atrás, antes de que mi hermano se casara con su novia perfecta y se convirtiera en el yerno ideal de mi padre. Lo dejé porque él no podía asumir lo nuestro. Y vine a Barcelona para empezar de cero. No sabía que era su hermano hasta que me lo contaste. Hace meses. En esa cena en el Ateneu. El shock me golpeó como una ola en la Barceloneta. Mi amor. Mi refugio. Había estado enredado con el traidor de mi familia. ¿Me usaste para vengarte de él? ¿O soy solo un reemplazo?, grité, mientras lágrimas calientes rodaban por mis mejillas. Ricardo negó, jurando que nuestro amor era real, que Javier era un capítulo cerrado. Pero la semilla de la duda se plantó profunda, como las raíces de un olivo en la Tarragona. Esa noche dormimos espalda con espalda. El silencio entre nosotros más ensordecedor que el tráfico de la Gran Vía. Los días siguientes fueron un baile de desconfianzas, de miradas acusadoras y silencios cargados. Intentamos reconstruir, con terapia en un centro LGTB del Raval, donde un consejero catalán nos hablaba de resiliencia y de cómo el amor queer en España era una victoria contra siglos de Inquisición. Pero el daño estaba hecho. Yo empecé a soñar con mi padre, con su rostro furioso en la Pascua. Y me preguntaba si el destino era un sádico que tejía hilos de ironía. Ricardo, por su parte, se volvió distante, trabajando hasta tarde en la universidad, volviendo con olor a libros y a mentiras.
Entonces llegó la invitación. Como un guante de desafío lanzado en un duelo de capa y espada. Mi madre. En un arrebato de culpa postnavideña. Me escribió una carta temblorosa: hijo. Ha pasado el tiempo. Ven a casa por Pascua. Tu padre está enfermo. El sobre olía a lavanda de su jardín en el Carmelo. Y las palabras se clavaron en mi pecho como espinas de un cactus del desierto andaluz. Ir. Perdonar. Ricardo. Al leerla, me miró con ojos suplicantes. Ve. Miguel. Cierra ese capítulo. Yo te espero. Pero yo sabía que no era tan simple. Planeé mi venganza. No con puñales, sino con palabras y recuerdos. Como en las novelas de Pérez Galdós. Serviría una comida que no pudieran tragar, la verdad desnuda. El amor que me habían negado. Envuelto en el plato que tanto amaban. La Pascua de 2018 se acercaba. Y con ella, el clímax de mi odisea barcelonesa. Regresé a Barcelona del Carmelo con el estómago revuelto. Como si hubiera comido marisco en mal estado en la Barceloneta. El piso familiar. Ese relicario de azulejos modernistas y crucifijos polvorientos. Me recibió con el mismo olor a sopa de ajo y a hipocresía. Mi madre. Más frágil que nunca. Con el pelo blanco como las olas de la Costa Daurada. Me abrazó en la puerta. Susurrando: mi niño. Has crecido. Pero sus ojos evitaban los míos. Y su abrazo era flojo. Como el de quien teme contaminarse. Javier estaba allí. Con su esposa embarazada y su sonrisa de anuncio de Cava Freixenet. Hermano. ¡Qué sorpresa! Dijo. Dándome una palmada en la espalda que dolía más que un cabezazo en una final del Barça. No mencionó a Ricardo. Ni yo lo hice, el secreto flotaba entre nosotros como humo de una barbacoa en el Tibidabo. Mi padre. Postrado en la cama por un cáncer que devoraba sus pulmones como el fuego de la Díada. Me miró desde las sombras. Su voz un graznido: has vuelto. Dios es misericordioso. ¿Misericordioso? Quise reír. Pero tragué saliva. Recordando las noches en que rezaba por su perdón en las capillas de la Sagrada Familia. La preparación de la cena de Pascua fue un ritual tenso. Como una procesión de Semana Santa bajo lluvia torrencial. Yo insistí en cocinar. Para reconciliarnos. Dije. Mientras picaba cebollas que me escocían los ojos como lágrimas reprimidas. Preparé paella valenciana. No catalana. Para pinchar a Javier con su orgullo regional, gazpacho andaluz. Fresco y ácido como mis resentimientos, y de postre. El flan de aquella noche fatídica. Cremoso y traicionero. Ricardo me había ayudado por teléfono. Su voz un bálsamo: sé fuerte. Amor. Recuérdales que eres más que su vergüenza. La mesa se tendió en el comedor. Con vistas al mar brumoso desde el balcón. Y las velas parpadeando como estrellas fugaces en el cielo de Barcelona. Nos sentamos, mi madre a la cabecera. Javier y su esposa a un lado. Yo frente a mi padre en su silla de ruedas traída a la mesa. El vino corrió como en las bodegas de Priorat. Y las conversaciones superficiales llenaron el aire, el tiempo. El Barça ganando la liga. El niño en camino. Pero yo sentía la tormenta Bruin. Como nubes sobre el Montjuic. ¿Y tu vida? Miguel. ¿Tienes a alguien? Preguntó mi madre. Con esa curiosidad velada que esconde juicios. Ahí estaba. El gancho. Tomé un sorbo de vino. Sintiendo el calor subir por mi garganta. Sí. Mamá. Se llama Ricardo. Es profesor.
Un hombre maravilloso. Silencio. Javier se atragantó con su bocado, tosiendo como si el arroz le quemara. Mi padre entrecerró los ojos. Y mi madre dejó caer el tenedor con un tintineo que resonó como una campana de la catedral. Ricardo. ¿De Zaragoza?, murmuró Javier, pálido como un turista perdido en el gótico. Asentí, sonriendo con dulzura venenosa. Sí. Lo conocí en un bar de Gracia. Es increíble cómo el destino une hilos. ¿Verdad? ¿Hermano? El aire se espesó. Y mi padre carraspeó, ¿es como tú? ¿Otro pecado? Su voz era un látigo. Pero yo no me inmuté. Es mi amor. Papá. Y sí. Es gay. Como yo. Y como lo fuiste tú. Una vez. El jadeo colectivo fue como el viento en las bóvedas de la pedrera. Mi madre se santiguó. Javier derramó su vino, manchando el mantel como sangre simbólica. ¿De qué hablas? ¿Hijo?, balbuceó ella. Pero yo continué. La voz firme como las columnas de Gaudí. Lo sé todo. Encontré las cartas en el ático. Cuando era niño. Esas de tu juventud en Madrid. Firmadas por A. El amante que te hizo dudar de tu fe. Mamá. Tú lo sabías y lo enterraste. Como enterraste mi verdad. Caos. Mi padre intentó levantarse. Pero la debilidad lo traicionó. Y cayó contra la mesa, derribando copas en un estruendo de cristales rotos. Mentiras. El diablo habla por tu boca, gritó. Pero sus ojos traicionaban el pánico de un hombre confrontado con su espejo. Javier. El hipócrita. Se levantó, basta. Miguel. ¿Cómo te atreves? Ricardo, fue un error mío. Sí. Pero lo superé. Me casé. Tengo familia. Tú. Tú sigues en el fango. El fango. Esa palabra me encendió como una hoguera de San Juan. Error. ¿Y yo qué soy? ¿Javier? ¿El error que papá echó a la calle por defender su santurronería? ¿Sabes lo que fue dormir en la calle? Mendigar comida en la boquería. Mientras tú heredabas el taller y la bendición. Lágrimas calientes rodaron. Pero no de debilidad, sino de furia purificadora. Mi madre sollozaba, perdóname. Hijo. Tu padre. Temía el escándalo. La iglesia. El barrio. Yo callé por cobardía. Ricardo llegó entonces. Como un caballero en una zarzuela. Alertado por mi mensaje desesperado. Entró por la puerta con su chaqueta de cuero y esa mirada serena que siempre me anclaba. Buenas noches, dijo, besándome en la mejilla ante los ojos atónitos. He venido porque Miguel me necesita. Y porque es hora de que sepáis que nuestro amor no es un pecado, sino una gracia. Se sentó a mi lado, tomando mi mano bajo la mesa. Un gesto de acero en medio del vendaval. Mi padre lo miró, reconociendo quizás ecos de su propio pasado en esos ojos oscuros. ¿Tú eres el que corrompió a mi hijo mayor?, farfulló. Ricardo negó con calma, no corrompí a nadie. Señor. Amé a Javier. Como ahora amo a Miguel. ¿Y si eso es corrupción? Entonces que Dios nos corrompa a todos. Javier se levantó furioso, fuera de aquí. Esto es mi familia. Pero mi esposa. La silenciosa. Lo detuvo,
Déjalos hablar. Javier. Tal vez sea hora de tragar la verdad. La cena continuó en un limbo tenso. Los platos enfriándose como esperanzas marchitas. Yo serví el flan. Ese postre inocente que había sellado mi exilio. Y lo coloqué frente a mi padre. Pruébalo. Papá. Es dulce. Como el perdón que nunca me diste. Él lo miró. Temblando. Y por un instante. Creí ver arrepentimiento en sus ojos nublados. Pero entonces. El clímax estalló, Javier. En un arrebato de pánico. Confesó. Papá. Es verdad. Tuve una aventura con Ricardo. Pero la dejé porque. Porque quería ser como tú. Recto. Casado. Miguel. Él es el valiente. Nosotros somos los cobardes. El silencio que siguió fue ensordecedor. Roto solo por el tic-tac del reloj de pared. Como un corazón latiendo en agonía. Mi madre se derrumbó. Abrazándome por primera vez en 10 años. Sus sollozos un río de redención. Mi padre. ¿Exhausto? Murmuró, hijo. Perdóname. El miedo me comió vivo. Como este cáncer. Lágrimas rodaron por su rostro surcado. Y yo. Roto pero entero. Tomé su mano arrugada. Te perdono. Papá. Pero no olvido. El amor no se come a escondidas. Ricardo y yo nos fuimos esa noche. Dejando atrás un comedor en ruinas emocionales. Caminamos por las calles empedradas del Carmelo. El mar susurrando promesas abajo. Y nos besamos bajo la luna. Sabiendo que la herida sanaría. Pero dejaría cicatrices hermosas. Como las grietas en las fachadas de Barcelona. Sin embargo, el drama no terminó allí. Días después. Una llamada de Javier, papá quiere verte solo. Miguel. Dice que tiene un secreto que cambiará todo. Mi corazón se aceleró. Temiendo una trampa. Pero el lazo sanguíneo tiraba fuerte. Fui. Solo. Al piso. Encontrando a mi padre en el balcón. Fumando un cigarro prohibido con vistas a la ciudad que tanto amábamos y odiábamos. Siéntate. Hijo. Dijo. Su voz un hilo. Me contó entonces la verdad enterrada, en su juventud. Durante la dictadura. Había amado a un hombre. Un republicano fusilado en la posguerra. Lo negué para sobrevivir. Me casé con tu madre por obligación. Tú. Me recordabas a él. A esa libertad que perdí. Lágrimas compartidas. Un abrazo torpe. Y por primera vez. Sentí que la familia no era una cadena. Sino un tapiz rasgado que podíamos remendar. Pero Ricardo. Oh. Ricardo. En casa. Lo encontré empacando. Miguel. No puedo más. Javier me llamó. Amenazándome con contarlo todo en la universidad. Tengo miedo. El pánico me invadió. ¿Otro abandono? Quédate. Por favor. Somos más fuertes juntos. Discutimos. Gritamos como en una ópera de la Liceu. Revelando inseguridades profundas. Él confesó su propio trauma, un padre que lo había echado por lo mismo. En Zaragoza. Dejándolo huérfano emocional. Te amo. Pero el miedo me paraliza. La noche fue una batalla de almas. Culminando en un amor feroz que nos unió más. Prometiendo terapia y verdades desnudas. Pascua había pasado.
Pero nuestra resurrección apenas comenzaba. Los meses siguientes fueron un vaivén emocional. Como el tren de la funicular de Montjuic subiendo y bajando colinas de dudas. Ricardo y yo nos aferramos a nuestro amor con uñas y dientes. Asistiendo a grupos de apoyo en el Casal La Moda, donde otros hijos pródigos compartían historias de rechazos familiares que dolían como patadas en una final de rugby. El orgullo gay no es solo banderas en el Pride, decía el facilitador. Un activista con tatuajes de señeras arcoíris. Es reconstruir lo que te rompieron. Mi padre empeoraba. Su cáncer un dragón que devoraba sus fuerzas. Pero las visitas semanales al Carmelo se convirtieron en un bálsamo inesperado. Hablábamos de todo, de su juventud reprimida. De cómo Franco había ahogado amores como el suyo en pozos de olvido. De cómo yo había florecido en la democracia que él ayudó a forjar con su silencio cobarde. Eres mi orgullo ahora, Miguel, me dijo una tarde. Con la Sagrada Familia asomando en la distancia como un sueño inacabado. Le llevé fotos nuestras con Ricardo. Y aunque frunció el ceño, no apartó la vista. Ama fuerte. Hijo. Yo no lo hice. Javier. Por su parte. Era un enigma andante. Su esposa dio a luz a una niña, a la que llamaron Montserrat en honor a la Virgen. Y me invitó al bautizo en la Basílica del Pi. Un gesto de Olive Branch que olía a culpa. Allí. En el incienso y los cantos gregorianos. Me susurró, lo siento. Hermano. Fui un cabrón egoísta. Ricardo. Él me salvó una vez. Pero tú lo mereces más. Nos abrazamos. Torpemente. Como dos extraños reconociéndose en un espejo empañado. Pero la desconfianza linguaba, era genuino. ¿O solo salvaba su imagen de hijo perfecto? Ricardo. Meanwhile. Lidiaba con sus demonios. Una noche. Después de una clase en la UB. Volvió pálido. Con un sobre en la mano, una carta anónima amenazando con exponer su pasado si no dejaba Barcelona. ¿Es Javier? ¿Verdad? ¿O alguien de su círculo? Pregunté. Furioso. Él negó. Pero la semilla de paranoia creció. Empezamos a discutir por tonterías, por qué tardaba en responder mensajes. ¿Por qué evitaba fiestas con colegas? Confía en mí, Miguel. Como yo confío en ti. Suplicaba. Pero sus ojos decían otra cosa. El punto de quiebre llegó en Navidad. Esa fiesta de luces y hipocresías en la Plaza Cataluña. Mi familia organizó una cena reconciliadora. Invitando a Ricardo por primera vez. Él aceptó a regañadientes. Vistiendo su mejor camisa. Oliendo a colonia de sándalo. El piso bullía de turrones y cánticos. Mi madre radiante con su delantal de lunares. Mi padre en su sillón. Más delgado que un bailarín de flamenco. Javier trajo regalos para todos. Incluido un libro de Lorca para mí, para que recuerdes que el amor vence al odio. La cena fluyó al principio. Con risas forzadas y anécdotas de infancia. Pero cuando Ricardo mencionó su tesis sobre amores prohibidos en la literatura española, mi padre se tensó. Incluye a los tuyos. ¿Joven? Preguntó. Con un tono que cortaba como navaja. Ricardo sonrió, todos los amores merecen estudio. Señor. Incluso los que duelen. Javier intervino. Nervioso, papá. ¿Basta? Somos familia ahora. Pero el demonio del pasado no dormía. Mi madre. En un arrebato de vino. Soltó, Ricardo. ¿Supiste lo de la aventura de Javier? Fue un escándalo en Zaragoza. Silencio mortal.
Ricardo palideció. Yo me quedé helado. Y Javier explotó: mamá. ¿Por qué? Lo superamos. Mi padre. Con voz ronca. Añadió: hombres. ¿Qué? Yo también tuve mis sombras. Pero el Señor perdona si te arrepientes. Arrepentimiento. Esa palabra nos partió a todos. Ricardo se levantó. Temblando: no vine por piedad. Vine por Miguel. Pero si esto es una farsa. Me voy. Intenté retenerlo. Pero él salió. Dejando un vacío como el de una plaza vacía tras las fiestas. Corrí tras él. Bajo la lluvia navideña que lavaba las calles de confeti. Y lo encontré en un banco del Parkwell. Empapado y roto. No es por ellos. Amor. Es por mí. Temo que me dejes cuando veas lo débil que soy. Nos besamos bajo la tormenta. Un beso salado de lluvia y lágrimas. Prometiendo que el amor no era una carga, sino un faro en la niebla barcelonesa. Volvimos juntos. Empapados. Y enfrentamos a la familia. Si no nos aceptáis como somos, no volváis a llamarme. Dije. Con Ricardo a mi lado. Mi padre asintió. Exhausto: os acepto. Ide con Dios. O con quien queráis. Pero la traición acechaba en rincones oscuros. Una semana después. Encontré mensajes en el teléfono de Ricardo, de Javier. Te echo de menos. Ven a Zaragoza. Solo nosotros. El mundo se derrumbó de nuevo. ¿Otro engaño? Confronté a Ricardo esa noche. En nuestro apartamento con vistas al mar, ¿me traicionas con él? ¿Después de todo? Él lloró. Negando: es él quien me escribe. Miguel. Quiere revivir lo viejo porque su matrimonio se desmorona. Le dije que no. ¿Por ti? Dudé. El corazón partido como una ola contra las rocas de la Costa Brava. Llamé a Javier. Furioso: ¿qué coño haces? ¿Destruirnos a todos? Él confesó. Voz quebrada: lo siento. La niña nació. Pero mi esposa sabe lo de Ricardo. Me siento atrapado. Hermano. Tú pareces feliz. Envidio eso. Colgué. Sintiendo lástima mezclada con rabia. Ricardo y yo hablamos hasta el alba. Desnudando almas como en una confesión en la catedral. ¿Elige? Ricardo. ¿A mí o al fantasma de él? ¿Me eliges a mí? Murmuró. Y sellamos la promesa con cuerpos entrelazados. Un amor físico que borraba dudas. Pero el cáncer de mi padre avanzaba. Y su llamada una mañana de febrero lo cambió todo: Miguel. Ven. Quiero despedirme bien. En el hospital del Clínic. Rodeado de máquinas que pitaban como tambores de una batalla perdida. Mi padre me tomó la mano. Cuida de Ricardo. Y dile a Javier que lo perdono. Murió esa noche. En paz. Con una foto nuestra en su mesita. El funeral en la iglesia del Pi fue un torbellino de llantos y rosarios. Mi madre aferrándose a mí como a un salvavidas. Javier. Destrozado. Me abrazó: eres el fuerte ahora. Miguel. La herencia llegó semanas después: el taller familiar para mí. Con una nota: construye algo hermoso. Hijo. Como tu vida. Lo vendí. Donando parte a causas LGTB. Y con el resto. Ricardo y yo abrimos un café en Gracia, Amor en Taza. Un espacio de tapas y charlas.
con banderas arcoíris y libros de autores queer. Pero la calma era ilusoria. Una noche, Javier apareció borracho en la puerta. Necesito hablar con Ricardo. La confrontación fue épica. Gritos en la calle como en una revuelta independentista. Déjalo en paz. Rugí. Ricardo intervino. Javier. Acá. Ama a tu familia. No a los recuerdos. Javier se fue. Pero dejó una bomba. Papá dejó una carta para ti. Miguel. Sobre su amante. Léela. ¿La carta? Amarillenta. Revelaba todo. Mi padre había tenido un hijo secreto con su amor. Un medio hermano perdido en la posguerra. Búscalo si quieres. Pero no repitas mis errores. El shock me paralizó. ¿Otro secreto? Ricardo me sostuvo, juntos. Amor. ¿Siempre? La búsqueda del medio hermano se convirtió en una odisea personal. Un peregrinaje por los archivos de la Guerra Civil en el Archivo Histórico de Barcelona. Entre legajos polvorientos y nombres olvidados. Se llamaba Antonio. Nacido en 1940 en un Madrid sitiado. Dado en adopción tras la muerte de su padre, el amante de mi padre, en un fusilamiento franquista. Era un poeta. Como Lorca. Escribió mi padre en la carta. Y yo. Un carpintero que no supo salvarlo. Encontrarlo fue como desenterrar un tesoro en las playas de la Barceloneta. Vivía en Valencia. Jubilado profesor de historia. Con una vida discreta y una pareja de toda la vida. Le escribí. Temblando. Y su respuesta llegó como un rayo de sol en un día de Mistral: hermano. El pasado nos une. Ven. Viajamos Ricardo y yo en tren. El paisaje de Levante desfilando como páginas de un Quijote moderno. Antonio nos recibió en su casa con vistas al mar. Un hombre de ojos como los míos. Arrugados por risas y penas. Papá nos robó la infancia a ambos. Dijo. Abrazándome. Y lloramos. Un llanto catártico que lavó décadas de silencio. Javier. Al enterarse. Se unió al reencuentro en Barcelona. En nuestro café recién abierto. La mesa. Irónicamente. Servía paella y flan. Y por primera vez. Reímos sin sombras. Somos una familia rota. Pero remendada. Brindó Javier. Con su hija en brazos. Y Ricardo añadió, como Gaudí. Bellos en las grietas. Mi madre. Viuda pero serena. Besó a Antonio, bienvenido. Hijo. El círculo se cerraba. No perfecto. Pero humano. Sin embargo, el clímax final acechaba en forma de crisis. Ricardo. Presionado por su universidad para un ascenso. Recibió una oferta en Madrid, catedrático. Con estabilidad. Es por nosotros. Miguel. Para un futuro seguro. Pero Madrid significaba dejar Barcelona. Nuestra amante celosa. Y el pánico me invadió. ¿Y si nos separamos? ¿Y si el pasado nos alcanza allí? Discutimos noches enteras. Caminando por el mare magnum. El mar testigo de nuestras tormentas. La noche decisiva fue en la azotea de nuestra casa. Bajo estrellas que parpadeaban como velas de Pascua. Te amo. Pero tengo miedo. Confesó él. Voz rota. Yo. Con el corazón en la garganta. Recordé la expulsión de mi padre, el miedo nos paraliza. Ricardo. Pero el amor nos mueve. Quédate. O ve. Pero elige con el alma. Él eligió quedarse.
Renunciando al puesto, Barcelona es nuestro hogar. Tú eres mi cátedra. La traición final. Inesperada. Vino de Javier. En un arrebato de celos por nuestra familia extendida. Filtró la historia de Antonio a un periódico local. Buscando venganza por sentirse desplazado. El escándalo estalló, titulares sobre el secreto gay del patriarca conservador. Con fotos nuestras en el café. La prensa asedió el barrio. Mi madre se encerró. Y Javier llamó arrepentido, fui un idiota. Lo hice por dolor. No por maldad. La furia me consumió. Cerré el café temporalmente. Y confronté a Javier en el Parc de la Ciutadella. Bajo los plátanos centenarios. Nos destruiste. ¿Por qué? Él lloró, porque envidio tu libertad. Mi matrimonio se rompe. ¿Y tú? Tú vuelas. Lo abofeteé. Un golpe seco como un aplauso en el liceo. Y luego lo abracé. Porque el odio cansa. Ayúdate. Hermano. Busca terapia. Como nosotros. El cierre llegó en Pascua de 2020. Marcada por la pandemia que vació las Ramblas y nos confinó en casa. Servimos una cena virtual. Pantallas conectadas desde balcones, mi madre. Antonio desde Valencia. Javier con su hija. Ricardo y yo en nuestra cocina improvisada. Preparé flan. Ese símbolo. Y lo mostramos a la cámara, por las comidas que no pudimos tragar. Y por las que ahora saboreamos. Mi padre. En espíritu. Velaba desde una foto en la repisa. Ricardo y yo. En la quietud del encierro. Profundizamos nuestro amor, leímos poesía en voz alta. Bailamos sardanas en el salón. Soñamos con viajes post-pandemia a Montserrat. Eres mi resurrección. Me dijo una noche. Y yo respondí, y tú mi Pascua eterna. Años después. El café prosperó. Un faro para la comunidad queer de Barcelona. Javier se divorció. Saliendo del armario públicamente. Uniéndose a nosotros en causas. Mi madre encontró paz en un grupo de viudas. Contando nuestra historia como un milagro. Antonio visitaba a menudo. Tejiendo lazos perdidos. Y yo. Miguel. El echado después del postre. Serví la comida final, no de venganza. Sino de perdón. La familia no siempre traga fácil. Pero con amor. Se digiere. En Barcelona. Ciudad de genios y heridas. Aprendí que el corazón. Como la Sagrada Familia. Se construye lento. Pero eterno. Fin.